Mayap a yabak pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, Lector and Commentators Guild, Josie Dizon and family, Ray and Josie Angeles, Zumba Friends of Saint Jude, Lina Toledano and family, Lizzie Biray and family, Marilu Pasion and family, Mila Bukad and family, Celia Udan and family, Banji Canlas and family. Para king aldo nang kebaitan na Sarina Lourdes Foronda, Nora Regidor, at i Rashid Francis Medina. Para king special a intensiones da ri April Joy Sunga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Derek and Flor Sanchez, Teresa Tapia, Michael and Nida Urquico, Ella Gomez, Henry and Rose Velarde, Kathleen Rose Kerry Velarde, Henry Aram Junior Velarde, Maning and Del Vitug and family, Leticia Pineda, Rolin Ann Rolly and Edernic Dao, at Janet Dizon. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Father Raul de los Santos, Remigio Pangan, Cynthia Layag, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry Dairit, Eleanor Ventura, Irene Autencio, Nida Villanueva, Elena Gulapa, Pauline Kerr, Jenny Dizon, Doktora Reynette Bondoc, Cesar De Jesus, Judy Ray Garcia, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID ngening kasalukuyan. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Annie Rason, pamilya nang Antonio and Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Junior at Amelia Julian. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Onofre Senior, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Hernan, Elena, Leonel, Bibel, Richard and Regina, Ruben and Leonila, Sar, Noel and Eloy Senior, Narciso Senior and Patria, Camilo the Second, Antonio, Nimpa, Benjamin, and Cyril. At ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka pa karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. Yan mu naman para king kaligtasan ning balang metung at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Siklaud ta pu para king panalangin king Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at at iatsat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalmanan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaning ding sarili da king pamaglingap karing masakit, at e mu la paburen yayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkandung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Custod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Ibpa, ngening maglakbe kami king dalan ning Adbientu, sisindian mi yang pasibayu ing kandila ning kapanayan. At sasalangyan mi ing kaduang kandila ning Adbientu, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalub me kekami ing kapayapan mu, kapayapan karing pusu mi, kapayapan karing pibale-bale mi, at kapayapan karing komunidad mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana ngeni king kadua nang Domingo ning Adbientu. Sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kaluluan mu kami, Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami, Ginu, pakaluluan mu. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, tinubud me ing kekang Mesia king kekaming yatu, kambe na ning upaya at pali ning kekang lugud. Tanggapan ne sana king kasalpantayanan ning kabilugan mung balayan, ban manatili yang tapat king ebanghelyu ning katuliran at kapayapan. Agad mung paratangan ing oras ning tula, potang tipunan mu king kekang kayarian ding sablang sinalpantaya king lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing pamidalan-dalan da ring ari king lahi nang David, mengari ya king dutung a mekutud. Dapot nung makananu lang sisibut ding suli king pun a mitagan, makanyan longto ing metung a bayung ari ibat karing palipi nang David. King uli na ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan at gelingan para king pamanimuna na king balen na. Balu na ing kaburian na ning Ginu at makitakut ya keya, at ing ligaya na atyu king pamanyuyu keya. E ya matul agpang king akakit da ring keyang mata, o king daramdaman da ring balugbug na. Atula no ring pakakalulu king alang pamangabiran, at pamingwa no matulid ding maina. King amanu na, miparusan ya ing bansa at mangamate la ring taung marawak. Panibala no ring keyang memalen king hustisya at ing katapatan. Miyabe la king kapayapan ding asung gubat, at ing tupa at magkera ya ing leopardo, siping ming biserung kambing. Mangan lang miyabe ing biserung baka at ing biserung leon, at ing manese karela, ya ing malating anak. Mangan lang miyabe ing baka at ing oso, at matudtud lang miyabe ring biseru da. Mangan lang are ding leon at ding baka. E ya numanu balang ing anak, agyang pialungan ne ing ubingan a kamandagan. King Sion, ing bunduk a banal ning Dios, e ne mika ating nanumang dewakan. Ing bansa mikatmuan yang beluan king Ginu, antimo nung makananu lang mitmung danum ding kadayatmalatan. Datang ing aldo potang ing bayung ari ibat king lahi nang David, maging tanda ya para karing sablang bansa. Mitipun la ring bansa king banal a siudad at parangalan de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Ulitan taya pu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan, magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote ning yatu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan no ring maina at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. E ya makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantungan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da ing bendisyun na ning Dios, anti ing gewa na king ari. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ing sablang misulat karing kasulatan, misulat ban ituru ra katamu, at ban mikakapanayan tamu king kapamilatan na ning kapibabatan at sikanan lub a babie ra ding kasulatan. At mananu na sanang ing Dios a panibatan ning sablang kapibabatan at sikanan lub, papalyaran na kayung mikapamipapanupaya king pamanuki king alimbawa nang Kristo Jesus, ban kanita ikayu ngan, king metung a siwala, ayampangan yeng kapurian ning Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na niti, king ikaligayan ning Dios, tanggapan ye ing metung at metung, antimo ing pamananggap nang Kristo kekayu. Sasabian ku kekayu, meging talasuyu ya i Kristo karing memalin Judio, e mu para apakilala na king ing Dios biasa yang tupad mitmung katapatan king pengaku na karing pipumpunan da. Nune para arinan na la namang dalan ding pagano, ban apaligayan de ing Dios king keyang pamaglunus. Antimo ing sasabian ning kasulatan, uli na niti, pupurian da ka busal ding pagano, at dalitanan keng kapasalamatan ing kekang lagyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan, isadya ye ing dalan ning Ginu, itulid ye ing daklat a keyang dalanan. Ding sablang tau akit da ing pamagligtas na ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal ya't menaral i Juan Bautista king disyerto karin Judea, at anti kaniti ing sasabian na, "Sumisi kayu't magbalik lub, uling malapit na ing pamagari ning Dios." I Juan, ya ing taung amanuan nang propeta Isaias, inya nganang sinabi, ing siwala king disyerto, kukulait na, "Isadya ye ing dalanan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a kayang dalanan." Megawa ya king buak kamelyu ing malan a susulud nang Juan, at makababat yang megawa king balat animal. Ing pamangan na, durun ampong pulut panilan. Migsadya la kaya ring tau king Jerusalem, ding sablang tau king Judea, at ding sablang manuknangan king kabilugan a distritu ning ilug ning Jordan. Pisyag da ring ing karelang kasalanan, at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Dapot panakit na karing dakal a Pariseo at Saduseo a pasiratang ban pabinyag, Ngana karela, ikong laing ubingan, ninu ing minutus kekayu ban takasan yu ing daratang a kaparusan? Nung tune ko ping sisisi karing kekong kasalanan, ipakilala yu king pamagbayu yung bie. E yu pangangas sasabian king ikayu lahi na kong Abraham. Sasabian ku kekayu, agyang karing batung deni ing Dios makapalto yang tune nang lahing Abraham. Ngeni pa makasadya neng dugpa ing palakul karing amut da ring tanaman, ban sanumang dutung a e mikakabungang mayap makutud ya at miyugse ya king api. Bibinyagan da kayu king danum ban mipakilala king sisisyan yu la't painggulutan ding kekong kasalanan. Dapot ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. E ku man karapat-dapat mamitbit karing kayang sandalyas. Binyagan na kayu king Banal a Espiritu at king api. Atyu king gamat na ing kayang sabungke. Linisan na ing kayang pidadaran, at tipunan na ing trigu king kayang kamalig. Dapot ing sepu, dulukan na king aping e matatda kapilan man. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Adbyento kanita, migpakumpisal ya ing metung a matuang pari. Ating linub king kumpisinaryu, boses yang lalaki, maragul ya boses, susunga ya, at mangisnawa yang pasaldak. Ngana ning matuang pari, "Nanu ing kasalanan a kukumpisal mu?" Ngana ning lalaki, "Makamate ku pung tau. Dakal no ding apate ku." Mitakutan ya ing matuang pari, pero e ya pepayalata. Nganang kinutang ning matuang pari, "Ot naman dugu, makamate ka?" "Deng manwala king Apung Ginu, ila reng papaten ku, kasaman ku la," ngana ning makamate. At saka ne agad kitnan ning matuang pari, "Anta ikayu pu, Father, manwala ko king Apung Ginu." Nganang mekibat ning matuang pari, "Agyang dirit." O ini kanu ing bage tang pakibat keng first reading a mebasa, inyang mayari yang mamasa i Sister Raquel at sinabi na, "Ing amanu ning Ginu." Dapat kanu e ya salamat king Dios. Dapat kanu agyang dirit. Ing amanu ning Ginu, agyang dirit. Kasi pu e kanu kapanipaniwala, tiang pigawa, anti yang pantasya. Sabi na kasing propeta Isaias, keng mumunang pamamasa, ngana, "Datang ing aldo, miyabe lang payapa ing asung gubat at ing tupa. Misiping lang magkera ing leopardo ampo ing biserung kambing. Mangan lang misulu ing leon ampo pa ing baka, at mamialung lang masaya ing anak ampo ing ubingan. Ing tigri, ing leon, asiping mong payapa king tupa ampong usa, agyang dirit. Ing ubingan, ing dapo, apisulu mo king kwa ampong tau, agyang dirit. Nung e la mipanyagpang, mipanuktuk, mipanasakit." Keng sinabi nang propeta Isaias, aliwa kanu ring animals king Manila Zoo ring amanuan na, nune ding taung kaugaling animal. Ding taung animal la ugali ring amanuan na. Ding taung mangabangis, asiping mo karing taung maamo. Ding taung maglaklak tau, apisulu mo karing inosente at alang muang. Ding biktima, makapakiutus la kaya karing memagsamantala karela. Ding pakakalulu palage mu, mipalage la lub kayabe da ring mangakwalta. Nung ing pakibat mu, uwa, Well, you must be dreaming. Kailangan mung migising. Balamu out of touch ka keng malilyari. E mu wari akakit ing mabilug a yatu, ing malilyari, gera, barilan, bakbakan, tagalan, dimandahan. Tsaka mu sabian, datang ing aldo. Wake up, you dreamer. Nukarin ka bat? Kapilan ka pa mibait? Yeah. Buri nang sabian, maninap ya mu i Propeta Isaias king mumunang pamamasa na kailangan mu namang migising. Actually, ali. Actually, mangising ya naman i Propeta Isaias. Actually, atin tamung atlung taung mangising keng liturgy tamu ngening kaduang Domingo ning Adbyento, in the persons of i Propeta Isaias keng mumunang pamamasa, i San Pablo king kaduang pamamasa, at i Juan Bautista king Ebanghelyo. Nganang Juan Bautista, gising na, pakit kayung alimbawa na migbayu ko bie, ngana karing Pariseo ampong Saduseo. Talakad na, nganang San Pablo. Mipapananggap kayu king metung at metung antimo nung makananu na kong tinggap Kristo. Nganang Propeta Isaias, magmulagat na kayu. Magmulagat na kayu, ala nang mipapanasakit, ala nang mipapanyira. Gigisingan da rening atlung mangising ning Adbyento ing ugaling tau, ing ugaling menibatan king Apung Ginu, uling ing mimiral ing ugaling animal, at patudturan da iti ing ugaling mipanyagpang, ing ugaling mipanginis, ing ugaling mipanuktu. E ya ba kanu impossible dream ing panagkat dang payapang pamiyabe-yabe, pamisiping-siping? E ya ba kanu impossible dream ing panagkat dang ugaling tau, e ugaling animal? Malyari ya iti, datang ya iti. Nung kanung panwalan mu ing ika kabud kamu tau? Nung panwalan mu na ing tau, tau ya mu, itang mentality ing sapagkat ako'y tao lamang, ing pakibat pin is agyang dirit. Agyang dirit, e datang ing aldo, tinu ya ing tau, milako ya kayanimalan. E malyari, e datang, misiping ing leon ampo ing tupa, agyang dirit. Pero nung panwalan mu, e tamu mu tau. E tamu mu sapagkat ako'y tao lamang, nune sagrado tamu, uling kargadu tamu king Banal a Espiritu, ing Espiritu ning Ginung Jesucristo. Ing pakibat is yes, ing pakibat, salamat king Dios, ing pakibat, posible. Uling ing taung sagradu, e ya magbakasakali, nune palagi tututu ya. Inya malilyari, inya daratang, alang agyang dirit, puru maaari keng taung sagradu a tututu. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, dinalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ngeni king Ginung Jesus ban idake ne ing kayang Espiritu kekatamu, ban ing kekatang Ginu mismu mayakit yang mabie busal tamu ngening kasalukuyan. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, mibie-bie ka busal mi. Ginu, mibie-bie ka busal mi. Ban ing Espiritu ning kabiasnan, antabayanan ne ing Iglesyang parating mipapasyag king mayap nang balita ning kaparian, king sikanan, keya lang takut, at kambe ning maragul a pamakirame, manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka busal mi. Ban ing Espiritu ning beluan, kasian no ring pamuntuk ding bansa, at ding sablang opisyal pampubliku, king metung a pamagnasa king kapayapan at hustisya para karing sabla rang sasakupan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka busal mi. Ban ing Espiritu ning kausukan, dinan nong sigla ring sablang gagawa karing batas, ban apabandian do ring karelang bansa karing makatuliran at alang pamangabiran a batas, at ding ukuman, ipaigiral do reting mitmung katapatan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka busal mi. Ban ing Espiritu ning upaya, pasiknangan na katamu, ban ipaglualu tamu ing sablang mayna at matbud, at pagkaluban na katang propetang maging siwala ring kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka busal mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, ring kekatamung lectors and commentators, Josie, Ray at Josie, Sumba Friends, Lina, Lizzie, Marilu, Mila, Celia, at Ivangie, kambe da ding kare-karela ngang pami-pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Sherina, Lourdes, Rashid, Francis, at Inora. Pagkalam na sa ing special intention da ri April Joyce, Mary Manette, Paldeng family, Mariel, Joselito, Derek and Flor, Teresa, Michael and Nida, Ella, Henry and Rose, Kathleen Rose, Kerry, Henry Aram Jr., Maning and Del and family, Leticia, Rowelyn Ann, Rolly and Eder, Jeanette, and Aiza and family. Para king malagwang kapaldanan, speedy recovery, good health and healing, da ri Among Raul, Remio, Cynthia, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Elena, Pauline, Jenny, Rainiet, Cesar, Jude, Ray, ding sabla tang kapatad a masakit at ding sablang ating COVID king kasalukuyan. Ipagkalam na mu naman sana ning Dios ing pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani, king pamilya nang Antonio at Josefina, at king pamilya nang Alfredo Jr. at Amelia. Ipagkalam na mu naman sana ing kapagnasan tamung kaligtasan, ning balang metung kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID, at iuli na la sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, Emmanuel, Teresita, at Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto, Onofre Senior, Felicidad, Victoria, Wilma, Walter, Jernan, Elena, Lionel, Vivel, Richard at Regina, Ruben at Leonila, Zard Noel at Eloy Senior, Narciso Senior at Patria, Camilo II, Rhoda, Antonio, Nympha, Benjamin at Cyril, Gregoria at Martin, Francesca, Presi at i Dennis, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, ding sablang kaladwang alang makaganaka karela, at ding sablang kaladwa da ring mete uli na ning pandemic, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka busal mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, lubus ka sanang mie busal mi, ban king saup mu, apakyabutan mi ing pamakisanmetung king Dios, at king metung at metung, at karing kekeng sarili, tanda na ning kekang pangayatsu. Maging Ginu ra ka sana manggaman king mangga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Anesan ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala kaming sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu naman sana rening kekaming ain at panalangin. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, at lubus mayupaya kapamilatan nang Jesucristo a kekaming Ginu. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting metung a tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldong ita potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngening kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana rening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya na ning bayu at alang anggang tipan, na mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matang mang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa, i Francisco, kambe ning kekaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miangu bie a panalangin mi ngeni. Pakaluluan mu ke ngan, pakaluluan mu la ring kapatad ming lectors and commentators. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu, manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nio ing Kordero na ning Dios, nio ing milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcement. The solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary is universally celebrated on December 8, which is a holy day of obligation. Our parish will hold Triduum Masses for this solemnity on December 5, 6, and 7, Monday to Wednesday. On Monday, December 5, our Triduum Mass is at 7:30 in the morning, whereas the Triduum Masses on Tuesday and Wednesday will be at 6:30 in the evening. The Triduum prayer will precede the Holy Mass. On December 8, we celebrate two Masses, one at 7:30 in the morning and another at 6:30 in the evening. Thank you. Minsan pa pu, panyaus ku ring kakasal i Russell John, anak nang Ronnie Senior at Celia Kiambao, ning Block 25, Lot 27, Saint Basil Street, kakasal ya keng January 7, king San Agustin, at i Victoria Joy, anak da ri Jose Maria at Maria Victoria Blanco, ning Block 7, Lot 13-2, Solana, kakasal ya keng January 27, keng kekatang parokya. I-report ku pu kekayu retang additional pa karetang Mother of Good Counsel solicitation letters. Meg-remit ku pu inyang last November 29, o reni pu reng midagdag pa, CFM, 10,000, Roy and Josie, Sumba and Friends, Frederick and Carl and Christina, 5,000 each. Flor, Marianne and Connie, 2,500, ampo pu itang MGCS Can nang Brother Rael, 621. Total da pu, 33,121. Grand total da pu, 110,471. Ikwa ku nitang kanakung target. Deta pung sobre yu pang kingwa na e yu pa binalik. Papabalu ku na pu. Manalangin tamu. O Ibpa, pagkaluban mu keng pamangan ibat banua, ituru mu ke sanang mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage king banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pung abak, 7:30 a.m., ing mumuna nang misa ning Triduum king Immaculada Concepcion. Abak ya pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Kekatamung misa kaniting kaduang Domingo ning Adbyento, meyari ne. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.